Monga mbiri utsata bwino nkhani yokhuzana ndi Yona Malunga komanso Stone Mamadi makosana amene anthu amene ndithu akukhuzidwa pa nkhani yonena kuti anaduduluza George Kasakula ndekuti kuwapititsa ndithu pa live television pa MBC pamenepo pamene ndithu amapepesa mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika komanso anthu ena amene ndithu akuti anthu amene wawa analakwitsidwa ndi amenewa George Kasakula pamene amapanga broadcast programu imene imadziwika kuti timvesese pa MBC. Ndeti tinayesa kusakasaka footage imene imaonesa ndithu kuti anthu amene akupanga zimenezi koma ikuoneka kuti apolisi ndithu sanayithe kuipanga release footage imene for security reasons. Komano yomwe tinapeza ndiyokhuza ndi magazi amene akupanga confirm kuti iwo ndithu ndi mamembala a chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Tatene tioneka video kameneka koma pitoka tipite ndi nkhani yathu. Yori basi ibidwa mbuyo patati basi ina usausi menezo yes Astoni pana tati kuna tati timapapu wao chabwino tokoze ni atari ya pangwani akina toba ya kapanje uthenga nopita kwa dadi noti chani ife atati tikungwemeza zimene mumatipangira lero inu ndinu bambu athu ndithu ndipo mungasukudalisani ndipapase ni moyo utali chipani chose tichitokoze kuti zanchito basi ziko kwambiri chabwino tawamva ndithu makosana amene akuyankhulira kuti sangalolere kuti adadi azinyozedwa zimene potengera ndithu ndi nkhani imene kunazo kuti makosana amenewa anakhuzidwa maka ndi kududuluza kwa George Kasakula kuti ndithu apite akapepese kwa mtsogoleri wa dziko pamene pandithu ndi umboni wachidziwikire. Komano makosana amenewa chimene amangoyiwalira nchonena kuti dziko limasata malamulo nzoonadi kuti amenewa George Kasakula anapalamula mulandu analakwisa anaphwanya malamulo pa ntchito yawo komano samayenera ndithu kutengera malamulo m'manja mwawo. Potengera kutero yoncho ndikuti ndikulakwa kwambiri chifukwa choti aliyense kuti azingopanga zinthu zimene waganiza ndikuti ndi zinthu zolakwika. Yowonso tikhulupirira kuti amadziwa bwinobwino malamulo mene amayenera kukhalira komanso ndi mene amachenjezera mtsogoleri wa dziko amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika kuti sakulolera kuti zinthu zachisawa zikhale zikuchitika. Komano apo pa nkhani ndionena kuti makosana amenewa tikukhulupirira kuti ambiri watsata bwino kuti Stone Mamadi ndi mmodzi ndithu wa mamembers akuluakulu ku timu ya Big Blitz. Kayambuyo muso anakhapo ndithu member wankulu maka ndithu wapampando wa masapota kumeneko ndoti mbiri yawo kwambiri ndikhuza ndithu ku mbali ya timu imene ya Big Blitz kuti ndithu iwo ndi supporter kumeneko odziwika bwino kumbali ya zochitika ku timu imeneyi. Pamene ndithu amenewa Yona Malunga nawonso ndithu tikuwadziwa bwino kuti background yawo kuchoka kumakolo kumapita ndithu kwa iwowa ndithu Yona Malunga ndikuti ndi member ndithu wa timu imene ya Mighty Wanderers mene amachemerera timu imene ya Wanderers ambiri tikuwatsata bwino kuti amakhandidwa kuthamanga ndoti atavula malaya ndati mu ground imenemo pamene timu yawo ndithu ifuna kumenya mpira ndi timu ina yake. Komano zoti anali connected maka ndithu ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party ambiri ndithu sitimatsatira bwinobwino kuphatikizapo ifeyo sitimatsatira bwino kuti makosana amene ndithu anali connected ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party maka ndithu kuti ni mamembala kumeneko komanso kuti angafike saizi ngati imene sizimadziwika makatu saizi onena kuti kutengera malamulo m'manja sizimadziwika apa pamene zasimikizika ndithu kuti mamembala amenewa ndithu ndi achipani chimene cha Democratic Progressive Party maka pamene zadziwika ndithu kuti anapita kukaduduluza amenewa George Kasakula. Komano nkhani zimene zipotenga kuti zili m'manja mwa apolisi ndikuti apolisi ndi amene ndithu aziyendese bwinobwino zambiri tikhati tikukupasirani meziyendere nkutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikuona kuti papezeka ndithu footage yosimikiza kunena kuti makosana amene agwiridwa maka kukayikidwa kuti ndi amene anakhuzidwa ndi nkhani yokakamiza George Kasakula kuti ndithu avomere kupepesa kwa mtsogoleri wa dziko pa TV dzulo limeneyo ali ndithu m'manja mwa apolisi. Ngati magazi amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikumapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Ngati sitapanga subscribe channel chimenechi titapanga subscribe ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndithu kufikirani kwake kuzikhala kosavuta.